mũndũ nĩwaemanwa na ũla ũngĩ, either mũtumĩa na kĩveti kyake, ndwaĩlĩte kwosa ũvanga kana kavyũ kana mũtĩ kana nzĩa ya kũmũũmĩsya mũndũ ũsu ũngĩ. Ngai nũleete kaũ, atwĩĩte twĩthe na mũuo. Itho ya maũvoo. Mũthukĩĩsya ĩũngamĩte mwendo wa saa 3 kĩokonĩ, nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku kĩendee na kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Ĩtho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku, nyie nĩtawa McDonald Omathio, tembelelya na maũvoo kuma kũya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, vala atĩ ũmanyĩthw'a kana kelĩtu kena ũkũũ wa katĩkatĩ wa myaka 13 kũvika myaka 14, mũmanyĩw'a wa grade ya 8 sukulunĩ wa mũsingi wa Mba, nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩ ũtiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũtiũũka na kũlika kĩthimanĩ kĩmwe kĩ ndũanĩ ya Kĩĩmanĩ, kĩvalonĩ kya Waia, ĩvindanĩ yĩla ũkũtavaa kĩw'ũ e na anyanyae. Maũvoo nĩmaĩkĩĩthw'e nĩ chifu wa kĩvalo kya Waia, Patrick Ndiku. Nĩ ripoti mũthukĩĩsya tũũmanyĩw'a kwa ũliku nĩ Daniel Maingi. Chifu wa kĩvalo kya Waia, Patrick Ndiku, nĩwaweta kamwĩlĩtu kaa kala nĩ kamũmanyĩw'a ka grade ya 8 sukulunĩ wa mũsingi wa Mba kwĩthĩwa katiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũtiũũka kĩthimanĩ kĩmwe kĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Sakai ĩvindanĩ yĩla kekũutaa kĩw'ũ kĩthimanĩ kĩĩ ke na anyanyae. Chifu Ndiku aitũmĩa ĩvuso yĩĩ kwenda asyai methĩwe na ũsyaĩĩsyo wa vakuvĩ kwĩ syana syoo kũsiĩĩa mbanga sya mũthemba ũyũ, mũno ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mavungĩte sukulu. Syana na andũ matavaa kĩw'ũ. Ĩla syana ila me nasyo syũnĩa, andũ mooka makate syũmumya, na maumya weethĩa ta yĩũneena ta kevo, mayĩũmanya nesa kana ke thayũ. Ĩla nathi kasembwe sivitalĩ, nakonifamiwa nĩ kakw'ũ. Ũsoka naku kena mathĩna. Nũndũ nĩ semba wa mathĩna ma kũvalũka. Kĩũkũlyo asyai nĩmethĩwe me careful maitũma syana, na mũno mũno kana kala kesĩwe kethĩwa na mathĩna, kakotũmwa kũndũ ta silanga, ithimanĩ, kana o kũu kũtawa kĩw'ũ. Kana tũsũvĩe thayũ wa syana. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani. Na nthĩnĩ wa maũvoo angĩ meũkonia mbanga ya ngalĩ kũya kĩsionĩ kya Kalawa Mbooni nĩ kana andũ thanthatũ nĩmathamĩĩw'a sivitalĩnĩ mũnene wa Makueni Referral kũkwata ũiiti mena maũmĩsye mai ĩtina wa ngalĩ ya akua 45 ĩla yĩmakuĩte kũvalũka kĩaonĩ kya Kalawa Mbooni ya umĩlonĩ wa sua. Akua angĩ ala makwatie maũmĩsye mbanganĩ ĩno maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Kalawa mena maũmĩsye ma kũtinangwa. Ya maovisa ma volisi ma malelũnĩ yĩweta kana ngalĩ ĩno yĩkuĩte amemba ma kanisa wa GNCA Kibwezi meelekele Yathuĩ kũya Mwala kaũntĩnĩ ya Masaku mbee wa ũkĩlĩkĩwa nĩ mbanga ĩno ya lelũ. Tĩkunĩkĩle o maũvoo angĩ kuma Mbooni, vala tĩũmanyĩthw'a kana mwanake wĩna ũkũũ wa katĩkatĩ kuma ndũanĩ ya Kwekavi kĩvalonĩ kya Yandũe Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua, syĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Tawa, aikonanw'a na kũkwatya nyũmba ya ĩthe wake mwaki ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Nĩ kumana na itumi ila itanamba kũmanyĩkana, kĩĩ kĩwetwa kwĩthĩwa kyothothea malĩ yonthe ĩla yĩ nthĩnĩ wa nyũmba ĩno kũvuthwa nĩ mwaki yathela. Ũkunĩkĩli mbeange kũkonia mbanga ĩno ya mwaki nĩ ũtwaĩĩw'e. Twelekele kũya Mwingĩ na vala mũĩmi ũmwe kuma kĩsionĩ kya Kakululo, kĩvalonĩ kya Ngutani, sub-kaũntĩnĩ ya Mĩgwani, kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Kitui, kana kaũntĩnĩ ya Kitui, nũendee na kũtalany'a wasyo ĩtina wa nzaũ sya ilĩ kũthitĩa silangani ũmwe wa kwa Mwava ũla wĩ kĩsionĩ kĩu, na vala isovokie ikusĩtye ĩkasya ya ũtava kĩw'ũ. Ũvoo maĩkĩĩthw'e nĩ chifu wa kĩvalo kya Ngutani, Simon Kavive. Ripoti ĩno mũthukĩĩsya tũmbanĩw'e nĩ Wycliffe Kyalo. Silanga ũmwe wĩ vaa kwa Mwava, na syakw'a syĩkusĩtye ngasya, na isyakw'a na mwene alika asara nene. Nĩngumya wĩto kwa andũ ala me na ngasya syĩũtava kĩw'ũ kũu masilanga, methe me careful kĩla meũtũma athũkũmi moo meke ũthi malĩsĩte ngasyanĩ. Mavika vandũ ve kĩw'ũ, mũndũ atangũlĩe ethe mbee wa ng'ombe nĩ kana tũikakwate mũisyo wa mũthemba ũno. Athiani FM. Na kũngĩ nĩ kana ũkany'o nĩ ũkumw'a kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũthoosya wa nzovi mbatane mũthemba wa kĩing'ĩ nthĩnĩ wa kĩvalo kĩnini kya Kĩvĩngonĩ kũya Ndalanĩ ya Ata. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũndũ ũmwe nĩwakwatĩkana na lita 20 sya nzovi ĩno ndũanĩ ya namba 1 kĩvalonĩ kĩu kya Kĩvĩngonĩ, na vala andũ angĩ mũonza ala maendee na ũnyw'a nzovi ĩno meekĩwa mbĩnĩ. Ũkany'o waumw'a nĩ mũnini wa chifu wa kĩvalo kĩu kya Kĩvĩngonĩ, Felistas Mwikali, ũla waweta nzovi ĩno mbatane yakwatĩkana kuma kwĩ mũtumĩa ũmwe, ũla nĩ katĩ wa ũmwe, kana mũtumĩa ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala methĩĩtwe matongoesye ũseseĩ wa ndũanĩ kĩsio kĩu. Ripoti ĩno tũombanĩw'a nĩ Joseph Mũsango. Nthĩnĩ wa Kĩvingoni sub-location, twĩ na raid ya kĩting'ĩ, na nũndũ kĩting'ĩ nĩkĩthĩĩtwe kĩisumbũa wanarika maitũ na asee maitũ, na nĩtwakwata ũla ũũngamĩte community policing ya side ĩĩ ya kwa staff, mũndũũme wĩtawa Mũkiti. Ena kĩting'ĩ, na twamũkwata na mũtũngi wa 20 litre, ĩla ĩngĩ nĩwavitha, na tweethĩa andũ mũonza ala mendee na ũnyw'a, na ningĩ onthe nĩtwamosa. Twenda ũmatwaa Matuu Police Station, nĩ kenda legal actions syosewe kuma vau. Nĩ mũnini ũyũ wa kivu wa kĩvalo kĩnini kya Kĩvingoni yatayĩkĩĩthya kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa ũmwe wa athoosya ma nzovi ĩno mbatane mũthemba wa kĩting'ĩ, vamwe na andũ angĩ mũonza ala maendee na kũnyw'a nzovi ĩno. Ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũui na ũthoosya wa nzovi mbatane, ĩla kwasya ta yanangĩte syana mbingĩ o ũndũ ũmwe na kũkwamya mĩsyĩ kĩsionĩ kĩu. Na nĩenda kumya ũkany'o kwa aui ma kĩting'ĩ onthe, na ndimea tũinoa na tũikoma. Mũvaka kĩting'ĩ tũ make sure nĩkyathela, nũndũ nĩkĩendeeie na ũtwanangĩa kĩsio kitũ. Syana sitũ iiũsoma, na asee maitũ o namo nĩmethĩiwe mate responsible nthĩnĩ wa mĩsyĩ yoo nũndũ wa kĩting'ĩ kĩu. Nĩkwĩthĩwa ĩ kĩndũ very cheap, but it's very poisonous. Kĩndũ nũkĩũua na masaa elĩ mavulanĩtye maianĩ, sukalĩ, na yeast, na ndawa ila ingĩ makeie ũvulany'a. Kwoou nĩenda umya ũkany'o kwa aui onthe ma kĩting'ĩ. Kuma ũmũnthĩ, methe mesĩ tũyĩũkoma, nakyo kĩting'ĩ no kĩthelile nthĩnĩ wa Kĩvingoni sub-location. Na ũla ekwĩw'a vate wĩa ũngĩ ũthũkũma eka wa kĩting'ĩ, athame Kĩvingoni, amanthe wĩkalo vandũ vangĩ. Kuma Kĩvingoni ata kaũndĩnĩ ya Masakũ, ngilivoti ĩthĩ ya 99.2 FM, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani FM. Tũkunĩkĩle maũvoo angĩ, na vala ngavana wa kaũnti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ũkũkũlya ene nthĩ ĩla mbĩtanĩ ya Ũkamba maikese kwĩtĩkĩla kũvũvũanw'a na kũaanĩa kura syoo kavindanĩ ka mbaĩ ya Mũkamba yelekele kwosa kĩvĩla kya ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Anenie kĩĩ e kĩsionĩ kya Kathiani aatĩanĩte na mũnini wake Francis Mwangangi, ũla ũwetie kana vena vata Akenya makwate mbau Kalonzo atw'ĩke president wa nthĩ ya Kenya ĩtina wa ũnyuvani mũnene wa mwaka ũkĩte. Nĩnamũnenga mwanya. Nĩnamũnenga kyaũ? Wewe moka, ĩtanai inyw'onthe kĩla vandũ. Mũthi mamũnenge kyaũ? Na maumaala mũyasya no kyaũ? Ve andũ mateũmwendea ũseo, na nĩwĩsĩ makosa ala tweekie Kathiani, inyw'ĩ mũyaĩka asu. Ve andũ twaendie ũsakũa andũ ma syama ingĩ. Andũ ma syama isu ingĩ nĩsyo makeie ũtũetea thĩna vaa. Ĩvinda yĩĩ na nĩmũtavya, ũla ũte wa Wiper twĩfagia w'onthe. Nĩtwakwatĩanĩa, nĩtũsakũa Wiper nthei. Kwa kũla kũngĩ kwĩ andũ matesilasya ũvoo wa andũ woo, nĩ kũete kaũ kyaũ? Kaũ mũthei. Wendani wake nũkwatiwe mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla ũkwenda ene nthĩ ma kaũnti ya Masakũ kavindanĩ kau maĩkĩĩthye kana masakũa atongoi ma kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte. Aĩ wa Wiper. Na alika aũa, atũvĩndũka. Ambĩĩe kũta kĩndũ kĩngĩ kĩkwĩta chap chap, sijui nini, akaenda akiendanga. Na ayũka kuma, a make sure nĩwasukuma ma MCA make masakũa kũndũ kwingĩ. Ĩndĩ andũ ma Kathiani ti ĩmwe. Na yu thĩna ũsu nĩw'o wĩ vaaya nũndũ ĩmwe meũtũmĩwa nĩ UDA. Andũ ala makwete mbanjeti yaitũ ĩla ĩkũete ndawa paa sivitalĩ ũũ wavingũe gavana, ĩla ĩkũete lami ũla mbee ũthi ũvingũa na ũla ũngĩ wambĩĩw'a ũseũvw'e. Syĩndũ isu syonthe, maendeeo asu makwetwe nĩ a section, very small a section of leaders. Na wasisya, asu nĩ andũ mateendee ũseo. Timu ĩĩ twĩ nayo vaa, they are good and they have done their best since this government came to power. Wamejaribu kusaidia usiku na mchana, lakini tĩkathi ũkaptiwa vandũ vaini. Way forward nĩ kyaũ? Next year nĩtwendete ũsakũanĩ. Nĩw'o kana tiw'o? Nĩmũũsakũa andũ ma Wiper? Nĩmũũsakũa andũ ma Wiper? Athiani FM. Na ene nthĩ kĩsionĩ kya Nthawa, kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, kaũntĩnĩ ya Embu, mekũlya atongoi kĩsionĩ kĩĩ mamaseũvĩsye malelũ ala me kĩsionĩ kumana na kĩla meweta kwĩthĩwa malelũ manangĩkĩte mũno na kwonzya ũkui ũndũ ũmwe na ũtandĩthya kĩsionĩ. Felix Ndambuki aitũminũkĩlĩlya itho ya maũvoo. Akĩtĩvũrĩ, wenda mũsonoke kĩsionĩ kya Nthawa kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, meweta lelũ wĩ na mbee wa myaka 10 kuma ĩla wĩla kũĩmwa, na kwa yu nũminĩte ũmesya matw'ĩku maingĩ mũno, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũilingisa mĩeleo ya kĩla mũthenya na kũkwamya amwe ma maũthũkũmi moo. vala imeekaĩla ndongoi sya kĩsio kĩĩ kũĩkĩĩthya lelũ nĩwavikĩĩa ũtemwa. Kuma kwa Purity, watanĩte na njĩra ya Gĩrĩtirĩ, ĩrĩkagĩria Mũconoke, ĩkĩthi ya Kambĩndĩ. Andũ for sure, last year arĩmirwe kĩndũ mĩaka ta, almost kĩndũ mĩaka ta 10 ũguo mĩthiru. Na syana iria ihandĩkĩte kũu nĩ nyingĩ atĩa? Gũtirĩ ngari ya cukuru yũkaga barabara ĩno tũthiaga kũrĩba school fees. Barabara ino igũkorwo ina iriko tondũ nginya ngari cia cukuru iria ciĩtagwo mbathi cia cukuru iria gwĩguca igĩtwa mbathi, kuna gari inaweza pitia hizi barabara. Mauga tũbarabara nĩ tũnini, magĩcoka makiuga na nginya ngari itingĩthiĩ kĩgũkwea ni ici cia mbathi, rĩu tũreta tũnicani kana gakari gũkĩthira kararete twana twagwatana ngari rwa no katona tũthiĩte ngari wa thoko na makabici mathiĩte thoko na metho nĩ kũmwĩra aigue nthatu na oke na barabara ĩno na gakari kau getagwo gake amĩtwarithia va barabara ĩno ũguo kũthukua mĩca thukua na araimu vau na avũtĩra va njĩra arete mũkinyu kũrĩa arathiĩte avũtĩra va njĩra arĩa akamenya barabara ĩyo ti mbega na niĩ nĩngĩmũria tu tũthonde barabara ĩno anakorwo ingĩ ndĩkũthondekwo ũndũ ũrĩa ũngiuga barabara ici atĩ nĩciathondekwo nĩ mbega nĩ atwĩtĩre maramu tu ũndũ barabara itagakorwo ta rĩu ina iriko ta ino ũrona. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũndĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Mũya. Athiani FM. Nĩ itho ya maũvoo kũliku mũthĩĩsye mũndũ wa saa 3 kĩokonĩ, nyie nĩtawa McDonald wa Mathiu.